Éternel notre Dieu, nous te bénissons, nous t'adorons, car tu es notre puissant soutien. Et pour cette journée qui se clôt encore, nous voudrions nous prosterner devant ton trône pour te louer, pour t'adorer, t'exalter, t'élever, te célébrer. Car pour nous, tu as fait de grandes choses et même si nous étions confrontés à des obstacles en ce jour, nous voudrions nous rappeler ceci. Que ta miséricorde ne s'est pas éteinte avec nos problèmes. Que ton amour ne s'est pas estompé avec nos défis. Que ta puissance ne s'est pas altérée face à notre faiblesse devant les crises qui nous noient. Et que Seigneur, nous avons l'assurance que tu as un plan pour nous, un plan de sortie, un plan de secours. Et pour cela, nous voudrions te dire merci. Et ce soir encore, Seigneur, nous voudrions nous répandre devant toi tel un parfum, afin que toi-même, par tes divines ondées, tu puisses nous transformer en une odeur suave. Car ta parole nous dit dans Psaume 3, verset 4, « Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. » Donc, quelle que soit notre fatigue, quels que soient nos soucis, quelle que soit notre anxiété, Seigneur, relève notre tête, nous te supplions. Dans Psaume 3, versets 6 à 9, nous lisons « Je me couche et je m'endors, je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis. Tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Seigneur, nous voudrions nous coucher, nous voudrions nous endormir. Et nous voudrions nous réveiller, car tu es notre soutien. Et puisque les problèmes, les ennemis, les calamités nous assaillent, sauve-nous, Seigneur. Merci, car tu nous défends, tu nous venges. Et puisque le salut est auprès de toi, nous avons l'assurance que ta bénédiction repose sur nous. Dans Psaume 10, verset 15, tu nous dis « Brise le bras du méchant, punis ses iniquités et qu'il disparaisse à tes yeux. » Seigneur, combat nos combats, nous te supplions. Fais-nous triompher dans nos batailles. Et que dans les guerres, Seigneur, tu puisses toi-même briser le bras de nos méchants, les punir et qu'ils disparaissent. Oh, dans Psaume 18, verset 4, David dit « Je m'écrie, loué soit l'Éternel et je suis délivré de mes ennemis. » Seigneur, nous te louons cette nuit, nous t'adorons, nous t'exaltons, nous t'élevons. Ainsi, nous avons l'assurance, la pleine assurance, la quiétude et la sérénité que nous sommes délivrés de nos ennemis. Ah oui, tu dis dans Psaume 16, versets 13 et 15, « Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Seigneur, encore cette nuit, étends ta main. Oh, repousse, Seigneur, les attaques féroces des ennemis. Oh, retourne ton glaive contre eux, Seigneur, et que, oh Dieu, à notre réveil, nous puissions nous exclamer qu'il est tout-puissant notre Dieu, qu'il est souverain notre Dieu, qu'il est glorieux notre Dieu, qu'il est victorieux notre Dieu, qu'il est triomphant notre roi. Oh, dans Psaume 20, versets 8 à 9, nous lisons « Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous, nous invoquons le nom de l'Éternel notre Dieu. Ils plient, ils tombent, nous tenons ferme et restons debout. » Oui, Seigneur, nous ne voulons compter sur aucune force, sur aucun secours humain, même pas sur notre intelligence, même pas sur nos stratégies ou nos plans. Ne voulons surtout pas, Seigneur, nous confier en notre force humaine, ou en nos biens, ou en nos possessions, ou en notre position. Mais Seigneur, nous voulons t'invoquer et nous appuyer sur toi. Nous ne voulons pas plier et tomber à cause de notre arrogance ou de notre orgueil. Mais nous voulons tenir ferme et rester debout dans ta puissance, Seigneur. Ô Père, nous savons que tu accomplis déjà, tu remportes déjà des victoires pour nous, en notre faveur. C'est pour cela que nous nous exclamons. Gloire à toi, Jéhovah Shammah. Gloire à toi, Jéhovah Jireh. Gloire à toi, El Adonai.
Oh Jéhovah Tidekenu, notre justice. Nous savons qu'avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Et c'est pour cela que nous nous exclamons comme David en Psaume 27, versets 1 à 3. L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? Quand les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance, Seigneur. Oh, éloigne de nous la peur, éloigne de nous l'inquiétude, éloigne de nous le souci et l'anxiété, le stress. Oh Seigneur, ce n'est pas à nous de nous inquiéter du lendemain. Ce n'est pas à nous d'être terrifiés, d'être effrayés, d'être dans le tourment à cause des plans macabres de ceux qui ne te craignent pas. Mais c'est à nous de nous confier en toi. Oh, de marcher triomphalement en toi. Oh Père, c'est pour cela que nous voulons nous exclamer, comme cela est écrit dans Psaume 44, versets 6 à 9. Avec toi, nous renversons nos ennemis. Avec ton nom, nous écrasons nos adversaires. Car ce n'est pas en mon arc que je me confie. Ce n'est pas mon épée qui me sauvera. Mais c'est toi qui nous délivres de nos ennemis et qui confond ceux qui nous haïssent. Nous nous glorifions de chaque jour et nous célébrerons à jamais ton nom. Oh oui, Seigneur, nous voudrions que cette exclamation soit à nous, à chaque instant de notre vie, dans chaque combat de notre résistance. Père, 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 souviens-toi de nous comme des enfants qui s'abandonnent à toi, qui élèvent leurs mains vers toi et qui crient à toi du sein de leur misère, du sein de leur peine, du sein de leur calamité, du sein de leur chaos, du sein de leur catastrophe, du sein de leur angoisse. Oh Seigneur, merci, car nous savons que tu es pour nous et personne ne peut être contre nous. Donc comme Paul dans Colossiens 1, verset 12 à 13, nous voudrions dire que nous rendons grâce au Père qui nous a rendus capables d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière, qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Oh oui Seigneur, merci de nous avoir donné la victoire. Merci de nous avoir fait triompher. Merci de nous avoir exaucés. Merci Seigneur d'avoir encore une fois glorifié ton nom. Merci de t'avoir exalté, de t'avoir élevé. Merci Seigneur, car tu as essuyé nos larmes. Tu as effacé nos angoisses. Oh, tu as encore défrayé la chronique dans notre vie, car tout ce qui se raconte sur nous est changé à cause de ta parole, à toi Adonai, qui a créé par ta parole l'univers. Tu crées encore une nouvelle création en nous et pour cela, nous sommes extasiés. Oh oui Seigneur, nous sommes transportés dans des transports d'allégresse. Oui Seigneur, et nous te célébrons avec des paroles de charme qui bouillonnent dans notre cœur. Oh Seigneur, merci à toi. Oh, sois élevé à jamais au nom puissant de Jésus-Christ. Oh Seigneur, reçois la gloire. Oh, reçois l'honneur. Oh, reçois la victoire, car c'est toi qui l'a remporté. Oh oui, des paroles de charme pleines bouillonnent tout au fond de nous. Oh oui, devant tes grâces souveraines, nous nous inclinons au Seigneur. Vaillant guerrier, oh, merci d'avoir ceint ton épée et de nous avoir rendus plus que vainqueurs pour toujours. Oh oui, ta droite d'exploit signalée est devenue notre secours. Oh oui, merci pour ta vérité qui nous délivre des faussetés. Merci pour ta douceur qui défraie toutes nos peurs. Oh, merci pour ta justice qui noie toute injustice dans notre vie. Car ce sont ces choses qui règnent en nous, Seigneur, par ta grâce. Et à tous, nous sommes maintenant propices. Oh oui, nous t'adorons, notre Sauveur, notre Roi au siècle des siècles. Au nom puissant